que tout individu, nous avons tous un casier logiciel. Le premier, c'est l'affirmation du jeu. Autrement dit, c'est l'égocentrisme. Nous avons besoin toujours de nous défendre. Mais l'autre logiciel, celui du nous, le nous, la famille, l'environnement, l'autre, la patrie. Donc l'autre qui devient une source de poésie. Et c'est que je considère une petite veilleuse qui combat la haine, qui sème l'amour. Et je me rappelle la citation de la chanson de Piaf, lorsqu'elle dit « Qu'on soit riche ou sans sous, sans amour, on n'est rien du tout ». Donc voilà, par la poésie, on peut résister à la quantification, à la spéculation financière, à ce sorte du capitalisme moderne, toutes ces choses qui nous enferment sur nous-mêmes. Et puis on essaie de résister, mais à travers la poésie, on va réussir notre résistance. Donc je vous présente, mes chers mesdames et messieurs, Gary Clan. C'est un poète qui est né en Haïti, docteur ès-lettres de la Sorbonne, auteur de poèmes, de romans, de nouvelles, d'essais, d'une pièce de théâtre. Gary est très actif dans le monde littéraire, membre ancien du club international PEN et fait partie de leur conseil d'administration. Il est aussi membre de l'Union des écrivains québécois et président de la Société des écrivains francophones d'Amérique. Gary Clan vit à Montréal depuis 1973 et parmi ses nombreux ouvrages, je cite L'île aux deux visages, c'est un roman, Kafka m'a dit, nouvelle, L'adolescent qui regardait passer la vie, un roman, et Les chiens noirs, une nouvelle, La terre est vide comme une étoile, un recueil de poèmes, Monologue pour une scène vide. Gary Clan est aussi très actif dans le monde littéraire. Il a participé notamment au Festival des Autenants Voyageurs au Mali en 2006, au colloque Jacques Romain à Port-au-Prince en 2007, au Festival international de poésie de Trois-Rivières au Québec. Bonsoir, Monsieur Gary Clan, et bienvenue parmi nous. Bonsoir tout le monde. Très heureux d'être avec vous ce soir. Je commence par... Je m'excuse, c'est la lumière. Je commence par remercier mon ami Kamal de m'avoir invité. Toujours un plaisir. Donc je vais vous dire quelques poèmes. C'est 5 minutes, 7 minutes. Ne m'appelle pas étranger. Ami, ne m'appelle pas étranger. Ni du Nil, ni de la mer, ni des fleuves. Comme toi, poussière d'étoiles, et nos ancêtres venus des terres d'ébène. Tu t'enfermes et me parles de frontières, d'immigrés, d'immigrants, d'étrangers, de sans-papiers, que sais-je. Qui t'a légué la terre? Je vais, je viens, je passe. Arrachés du néant, nous allons au pays de nulle part, sans contour et sans nom. Ami, approche, tends-moi la main, ne m'appelle pas étranger. Madrid, au pays du grand maître qui défie les visages, et de l'ours blanc plus grand que tous les autres, dans ce pays des jeux de mort, où nous voyions l'homme à la cape défier la bête mythique, nous avions des nuits fauves et des joies, où l'amitié seule avait son mot à dire, c'était le temps d'avant. Celui où la fissure ne perçait pas, caché par l'enthousiasme d'une jeunesse faite de rires et de poèmes. Nous écoutions alors Garcia Lorca et Machado, son la cinco de la tarde. C'était l'heure où le toréador rendait l'âme dans l'arène de Madrid, l'heure des bars et des flamencos. Je me souviens d'une fille rencontrée par hasard, avec qui nous marchâmes dans Madrid jusqu'à l'aube, malgré celui qui citait Cervantes du haut de son balcon, et les serenos
qui répondait très vite à l'appel de nos mains. C'était l'heure des soupers sans fin et des promenades sur la grande via jusqu'au petit matin. Nous relisions Hemingway et Lorca, son las 5 de la tarde. Il est grand temps de rallumer les étoiles, à Guillaume Apollinaire. Il est grand temps de rallumer les étoiles. Je prends ce vers à celui qui, sans rime et sans façon, chanta le pont de Seine et le Nouveau, pour dire ce qu'au tréfonds gît par ces temps de mort et de déconfiture, ces heures de haine et d'amertume, où l'on ne sait à quel saint se vouer, quel Dieu prier puisque tout paraît vide et que les êtres ont perdu sens et l'équilibre. Les petits hommes éteignent les flambeaux et font de l'ombre sur la terre. Il est grand temps, vous dis-je, de rallumer les étoiles. Les mots sont fatigués, mes frères. Tous ces grands mots qu'on nous jette à la face, ils ont un goût de vomissure, comme ces sources puantes près de la mer Caraïbe, où enfant je plongeais joyeusement malgré l'odeur de soufre. Les mots sont fatigués, mes frères. Les mots en ont assez, plus personne n'y croit. Les mots divisent, les mots séparent. Plus on explique, plus ils s'embrouillent. On dirait des feuillets oubliés qu'un vent violent déplace. Les mots font mal, les mots nous blessent avec leurs arêtes vives. Rarement ils nous consolent. Et si rare est la fluidité que lorsqu'on la rencontre, on dirait un grand rêve qui serait tombé du ciel. Les mots n'expriment rien. Les mots sont des farceurs. Tout sourire est une quête de pouvoir. Toute terre est prison. Dédié à notre écrivain Jacques Bajvisinger. Fuir le long tunnel, la terre où les oiseaux sont ivres, toute terre est prison. Je replonge par les mots dans les années ténèbres, pensant trouver réponse, alors que me remonte le bois acide de la terreur. Ces hommes noirs avec des lunettes noires, je replonge par les mots dans ce monde que j'essaie d'oublier. Qu'est-ce qui m'a pris d'y revenir? Je ne sais où j'en suis, et quand j'y pense, j'ignore ce que je sens tout au fond de moi-même, voulant fuir ce passé qui toujours me rattrape et me prend à la gorge. Toute terre est prison. Mais loué sois-tu, Isaac. Tu m'apportes la joie, le plaisir d'un haut lieu qui pourtant n'est pas mien. Et peut-être est-ce pour ça que j'y prends tellement goût. Ta vie est pur récit, sans rancœur ni tristesse, malgré l'autre terreur qui déjà se profile, avec 5 ans et cette odeur de gaz à faire vomir. Quel est donc ton secret? Dis-moi comment changer la terre en or, comment sortir d'un long passé défait. Car moi aussi, j'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans, même si les miens ne sont pas de Pologne, mais d'une île que je nommerais Maison du Diable. Je viens d'un lieu où vécut Lucifer. Il me faut maintenant m'en délivrer. Et me reviennent ces images d'un autre monde, celui d'avant la nuit, où tout était si vrai. Ces images d'innocence, lorsqu'avec elle, j'allais sur la montagne, chaque porte devenant un havre où l'amitié m'était offerte. C'était comme un monde irréel, un rêve ramené au sol rugueux du mal. Mais à l'époque, le mal n'existait pas pour l'enfant que j'étais. Je ne comprenais pas encore que l'homme pouvait tout simplement faire le mal pour le mal. J'ignorais que cette terre de soleil deviendrait une terre d'ombre, par la faute de plus fous que ceux qu'on enfermait, entraînant avec lui d'autres fous vêtus de noir avec des lunettes noires. J'ai vécu la folie, Isaac, et j'essaie depuis lors
de trouver l'équilibre. Comme tous ceux qui jamais ne connurent les camps de la mort, mais une île transformée en un grand camp de mort. Me répugnent ceux qui feignent l'oubli, ceux qui pourtant avaient souffert et qui tiennent aujourd'hui un discours que personne ne comprend. Le mal fait par ces hommes en noir avec des lunettes noires n'a pas d'équivalent sur cette île d'où je viens. Je cherche à m'en sortir, mais toujours me reviennent ces images que je ne puis défaire. Ma terre est une prison où les oiseaux sont ivres. Toute terre est prison. Je te salue, oh Isaac Bajel Singer, mon ami, mon frère. Merci.